Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Türkan Yalnızson kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle de 5000 yıllık bir tarihi olan şifalı bir çay yapacağız arkadaşlar. Akciğerler için yararlı, nefes ferahlığı sağlıyor, öksürük kesiyor, vücudun daha fazla oksijen almasını sağlayarak solunum yollarını rahatlatıp halsizlik giderip enerji veriyor. Soğuk algınlığı, nezleyi gideriyor, yorgunluğu alıyor. Zihnin arındırarak zihnimizi arındırarak canlanma sağlıyor. Sabahlara kalkmış olduğumuzda uyku mahmurluğunu ve uyuşukluğu üzerimizden alıp zindelik ve dinçlik veriyor arkadaşlar. Yorgunluğu alıyor. Zihnen arındırarak canlanma sağlıyor. Kan dolaşımını düzenliyor. Tansiyonu dengeliyor. Beriberi hastalığına şifa alıyor. Diyabet riskini en aza indiriyor. Kolesterolü de dengeliyor. Gaz şişkinliğini giderip bağırsaktaki gazların atılmasına yardımcı oluyor. Kalp sağlığı ve böbrekler için sindirim sistemi için de destekleyici bir özelliği var. Metabolizmayı düzgün çalıştırarak aynı zamanda kilo vermek için de ideal bir tarif arkadaşlar. Ağrı kesici özelliği ile de rahatlatıyor. İçerdiği antioksidan bakımından oldukça zengin. Vücudun gerekli kalsiyumu almasını sağlıyor, kemik ve diş sağlığımızı korurken gelişimini de destekliyor. Bu masala çayı çeşitli olarak baharatlardan hazırlanmış. Hintlerin geleneksel bir çayı, tam 5 yıldan beri kendileri bunu düzenli olarak kullanırlar ve şifa bulurlarmış arkadaşlar. Ben de size başlı ana temel baharat maddeleri var. Çeşitli baharatlarla da yapılabiliyor. Ama sizler de evinizdeki baharatlarla bunu bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Videolarımın açıklama kısmında detayları size orada yazacağım. Hangi baharatlar kullanılabilir, bunu nasıl hazırlayabiliriz? Şu an tek kişilik bir ölçü olarak veriyorum sizlere. Bir tane tenceremizin içerisine 1 su bardağı süt, yaklaşık 250 milim kadar bu süt. Hemen akabinde şöyle karanfilim var arkadaşlar. Karanfili özellikle böyle koydum. Azeri arkadaşlarım karanfil nedir diye soruyorlar. Sanırım onların dilinde mixbet diye geçiyor. Şöyle 2-3 tane kadar karanfil atılabilir. Ama ben yoğun tatlar olacağı için bir tane karanfil atıyorum. Damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kabuk tarçın, kabuk tarçınınız yoksa toz tarçın da kullanabilirsiniz. Bir tane kabuk tarçınımı ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı rezene ilave ediyoruz arkadaşlar. Yarım çay kaşığı karabiberimiz var. Yine yarım çay kaşığı şöyle zencefilimiz var. Ve bunu esas yapımında kullanılan ana malzemelerinden bir tanesi olan da anason arkadaşlar. Yarım çay kaşığı anasonumu da ilave ediyorum. Dilerseniz burada siyah çay ya da yeşil çay da kullanabilirsiniz. Ama ben bu tarifte çay kullanmayacağım. Sadece bu baharatlarla hazırlamak istiyorum. Bunların tüm malzemelerin hepsini koyduktan sonra şöyle güzel bir karıştırıp kapağını kapatıyorum ve ocağımın üzerine götürüyorum arkadaşlar. Kapak kapamaya özen gösterin. Orta hararette, kahve gözünde bunu kaynamaya başladıktan sonra da bir 5 dakika daha, 5 ya da 7 dakika bu şekilde daha kaynatıyoruz. Sonra hafif o ilk sıcaklığı gittiği zaman süzüp afiyetle içebiliriz. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Evet, şu an kaynamaya başladı. Bir 6-7 dakika daha bu şekilde kaynatıyorum. Evet arkadaşlar, şifa içeceğimiz hazır. Diliyorum hepimize şifa olsun. Bu videoyu hazırlamam sebebine gelince bugün biraz başım ve dişlerim ağrıyor. Kendime bu çayı yapmaya uygun buldum. O yüzden hazır yaparken de sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu tarifi dilerseniz inek sütüyle ya da manda sütüyle yapabilirsiniz. Yıldız anason ve kakuleniz varsa bunları da katabilirsiniz. Açıklamalar bölümünde zaten size dile getiriyor olacağım. Bu binbir derde deva şifa çayımı tüm sevdiklerinizle paylaşın ki onlar da yararlanabilsinler. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı,
Beğeni ve yorumlarınızı ve isteklerinizi dile getirmeyi ihmal etmemenizi sizlerden rica ediyorum. Herhangi kronik rahatsızlığı bulunanlar ve baharat içerisinde bulunan baharatlara karşı herhangi bir hassasiyeti bulunanlar lütfen bunu kullanmasınlar diyorum. Videomu sonlandırıyorum. Türkan Yellowstone'dan saygılar sunuyorum efendim. Hoşça kalın. Hepinizin Berak Kandili mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah.